Үтүө үмүк күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытык-мааны биһиги аҕыс саастаахтара уонна эдэр ыччаттара. Күөх экраннан эһиги көрөҕүт эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэриини Мария, Ариан Семеновтар эһигини кытта биир эйгэҕэ буолуохпут. Бүгүн чэппиэр, онон дьэ биһиги студиябытыгар бүгүн эмиэ ураты кэпсээннээх, олоххо кыайыылаах-хотуулаах дьиэ кэргэттэр кытта билсэр түгэммит тосхойдо. Онон дьэ чаастан ордук биһигини кытта бииргэ тэҥҥэ буоларгытыгар бука барыгытын ыҥырабыт. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Салгынынан сатарыыр, дьэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ күүтүүлээх ыалдьыт биллэн туран Саха араадьыйата буолар. Сарсын, күн сарсын, сэтинньи сэттис күнүгэр Саха араадьыйата саҥарбыта 95 сылын туолар. Онон дьэ бу үбүлүөйдээх күнү көрсө биһиги студиябытыгар бүгүн өр сылларга бу Саха араадьыйатын салайбыт Тарас Лукич Тарасов Тускул уолунаан Айсен Тарасовтыын биһиэхэ бүгүн ыалдьыт буолан кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө Дьэ бастан туран Тарас Лукич биһиэхэ эрдэлиибит. Спасибо. Дьэ бу сарсыҥҥы үбүлүөйүнэн Уонна оттон күн-дьыл уларыйыытын кэмигэр дьэ Тарас Лукич аата, Тускул аата хас биирдии ыалга күүтүүлээх буолар. Дьэ аҕыйах даҕаны бириэмэ хойутаан таҕыстаҕына биһиги истээччилэрбит өрүүтүн кэтэһэр биэриилэрэ буолар. Дьэ бу ханна бүттэ, тоҕо Тускул билгэтэ тахсыбат буолла дииллэр. Онон дьэ бастан туран дьэ оттон кыһыммыт хайдах буолуой диэн ыйытыыттан саҕалыахха. Дьэ үтүө күнүнэн бастан туран күндү көрөөччүлэр Биһиги оттон ханнык баҕаран киһи ааммынай биһиги погодаттан саҕалыыбыт. Халлааммыт хайдаҕый диэн саха киһитэ дьиэтигэр да буоллун, балаҕаҥҥа да буоллун, халлааммыт хайдах буоллаҕай диэн. Ол курдук билигин биһиэхэ сахаларга халлааммыт туруга наһаа эппиэтинэстээх, наһаа киһи барыта ыйытар, киһи барыта сэҥээрэр, биһи тымныы дойдуга олорор буоламмыт. Уонна билигин үгүс киһи дьэ кыһыммыт хайдах буоларый диэн. Онон кыһыммыт хайдах буоларый диэн боппуруоска мин бэйэм тан эмиэ тан сабаҕалааһын быһыытынан этэбин. Ити араанайы хуруйаллар элбэх киһиттэн абаҕалааччы элбэх буоллаҕа. Ол быһыытынан холобура мин туох диибин. Бу быйылгы кыһыммыт эмиэ бу алтынньыны көрдөххө эмиэ сылаас ыйдар иһиллэр. Этинньи уонна ахсынньы диэн. Тоҕо итинник диир буоллахына биһиэнэ Руона Бокуруоп таҥара диэн баар. Алтынньы 14 күнэ Бокуруоп таҥара күн оруобуна хаар бөҕө түспүтэ, сылаас бөҕөтө этэ. Бокуруопка сылаас уонна үчүгэй хаар түһэр буоллаҕына, түөрт хонук устата улахан тымныылар түспэттэр диэн буолар. Ол онтуга буолар сэтинньи 21 күнүгэ дылы диэн буолар, түөрт хонук аахтахха. Онон сэтинньи 21 күнүн кэнниттэн тымныйда тымныйа уонна сахаларга биһиэхэ мин бэйэм эмиэ кэтээн көрөбүн үргэл кытта ый алтыһыылара диэн баар. Ону ыйга хайаан даҕаны биирдэ кинилэр алтыһаллар, ол гынан бириэмэтэ тус-туһунан буолар. Ону мин билигин оттон эмиэ ити кэтээн көрүүм быһыытынан төһөнөн чугаһынан аасыһаллар даҕаны, оччоҕуна сылаас буолар, ырааҕынан үргэлтэн ырааҕынан ый аастаҕына тымныы буолар диэн. Ону мин оттон бу кэтээн көрүүбүнэн чугаһынан аасыһаллар. Онон мин көрдөхпүнэ быйыл эмиэ бу хэтинньибит уонна ахсынньыбыт сылаас буолар диэн тон. Ото баҕар тохсунньуга баҕар хитиһиэ дуу? Тохсунньуга хитиһиэн сөп гынан баран былырыын эмиэ аҕыйах хонук биэн кыраас буолар диэбитэ. Ол ону батыстаҕына эмиэ наһаа эмискэ тымныы оҕо. Ол гынан баран ти Арктика соҕуруу өттүлэргэ ти Өймөкөөн, Верхоянска иҥин диги химии тымныылар түһүөхтэрэ. Түһээри да тураллар. Онтон бу основном биэнэ киин илин эҥэр уонна Бүлүү эҥэр улуустар сылаас буолуохтара. Дьоттон эмиэ даҕаны киһи үөрэр, эмиэ даҕаны киһи хайдара толкуйданар ээ. Сайыммыт ол эрэн тымныы буолла дии быйыл. Тымныы буолбута. Ити былырыын сылаас этэ. Онон быйыл бала тымныы буола. Ити сөпкө туохтугут эмиэ кэтээн көрөҕүт. Инник балаана холобура кыһын төһөнөн тымныы болар даҕаны чонон куйаас болар этэ. Ити 101 сылтан 105 сылга дылы, 104 сылга дылы курааннар этэ. Инньэ кыһын тымныйа сылдьыбыта. Ол оннугар сайынын куйаара сылдьыбыта. Билигин була куйааспыт бүттэ. Уонна 11 сыллаах цикл диэн баар. Ол циклбытынан ааҕан көрөр буоллахха холобура биһиэнэ билигин уулаах дьыллар кэлэллэр. Ардахтаах, көннөрү сөрүүн сайыннар кэлэллэр. Махтанабыт. Үгүс дьоммут оттон сэҥээрбиттэрэ уонна оттон элбэҕи билбиттэрэ буол диэн эрэнэбит. Дьэ доҕоттор, бу биһиги биэрибит дьиэ кэргэн аллаах биэри, оннуттан Айсен. Билигин тугунан хамсыһыдьаҕыный? Кыра уол буолаҕын дии, Кыра уол. кэргэн. Биһиги төрөөбүт үспүт, үс уолаттар. Булаана кыракый уол буолабын. Мин дьарыгым диэн буллаҕына тэрээһин ыытабын. Ону таһынан булаана концерттарын оҥоробут. Күлүү туһунан культур диэн бу буллаҕына хаһан жыл кэнниттэн сезоммут хаалынна. Билигин күүстээх үлэ бара турар. Улуустарынан бараҕыт? Улуустарынан уонна Дьокуускай куоракка концерт. Наһаа үчүгэй. Эн отон икки убайдааххын. Үһүөҕүт дии. Дьэ, Тарас Лукич дьэ хайдах аҕаный? Төһө эһиэхэ бу ирдэбиллээҕий уолаттарга? Тон механыахпар бу кини кимнээҕи дьонтон хэп бу били кини туох кэмигэр улааттаҕа дии. Эбэска, эбэска. Аха. Ыарахан кэмнэргэ улааттаҕа дии. Ону улаана ол кэмнээҕи дьон диэтэххинэ тон олох хайдыылаах таһыччы хайдыылаах уонна улаана олох ымнаҕас аҕа булар. Били маннык ирдэбиллээх диэн олох өйдөөбөппүн. Ай маннык буолтаахан маннык буолтаахан диэн хаһан диэн эппэтэҕэ. Били ымнаҕас ийэбит будан ирдэбиллээх диэбит курдук. Обра оҕортахпытына ханнара күрейдии бара булахпытына ханнара онньуу бара булахпытына наар аҕабыттан ыйытар этибит. Постоянно көҥүллүүр этэ. Онтон ийэбиттэн ыйытахпытына хоох тим буолар этэ. Ол иһин аҕабыт биһиэхэ ымнаҕас Таһыччы ымнаҕас киһи. Ото убайдарын тустарынан туга этиэҥ этэй? Кинилэр туох идэлээхтэрий? Улахан убайым буллаҕына суолга үлэлиир, а то били маннык техникаҕа үлэлиир. Буровик этэ Буровик. Орто убайбыт буллаҕына бэйэтин бэйэтигэр үлэлиир ИП диир. Урбаанньыт. Урбаанньыт. Асен оттон кыдьык даҕаны бу сахалы сирэттэн эйин көрөн эмиэ билбиттэрэ буолуо эти НВК көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа ким диэнтэй чэ ким диэн Аютча. Аютча. НВК саха эмиэ үллиһи жутум. Икки да үс тыл үлээбитим. Онно ону таһынан бай биэри диэн барыта. Ону таһынан эмиэ икки да үс тыл биэригэ эмиэ үллиһи жутум. Эйин оттон тускул уола диэннэр дьон билэр. Тускул уола мускул иин диэн ааттааччылар дии. Тускул уола диэн билэр билэлэр аха. Маннык аҕа хаастаах эдьиийдэр, убайдар эн кэлиннэр эн тускул улааммыт диэн хайаан билэллэр. Иһин. Мускул диэн хаттан тиэн Билбэтим мускул диэн биһиттэн убатах мускул диэн булаана эми радиоға үллиир дуу ким да үллиир киһи дьээбилээн таһабыт этэ ол кэнтэн миигин мускул дии булаабыттара. Олар Олар бэйэм хаһан да мускул диэбэппин. Ким быһылаах эмиэ тамадалыыр игин хэф ведущийдир Дьяконов Александр диэн барнамга. Кини быһылаах. Театр эстрада. Эстрада театр это да? Кини атын. А, да. Ол бэтэйпин. Сэп. Оттон уолаттар оттон үһүөн муһуннугу тунаттан аҕаҕытын кытта дьиэ кэргэнин кытта бары мустан бараҥыт туох үгэстээххитий? Холобур. Биһи дойдубутугар нар булту тахабыт. Хас сезон айы хаас, күһүн, кыһын хоох кыһын ото кыһын улахан бойбут тахар булту балыкты муҥхалы хайы то биһи ортойбун кытта хаас тахабыт күһүн тахабыт уостан били айылҕаны кытта алтыһабыт онон дьоммутугар хинина тахабыт булту тахабыт онон артон үлэ бар буолан тахабыт дии Тарас Лукич это билин даҕаны олох үлэ үөһүгэр сылдьаҕын. Дьэ салайар үлэҕэ бу биһиги радиобытын эмиэ салайбытыҥ, билигин эмиэ салайар үлэҕэ сылдьаҕын дьэ. Бу манна киһи салайар үлэҕэ сылдьарыгар дьиэ кэргэнэ саамай бигэ тирэҕэ буолара буолуо дии. Онтон саамай тирэх диэн кэргэним буолар. Елена Михайловна диэн. Елена Михайловна буоллаантан биһи маамабыт саан тоҕоро культура үлэһитэ этэ. Онно билигин даҕаны үлэлиир. Билигин эмиэ ол дойдубутугар художественный руководитель худруктуу сылдьар. Онон бүгүн тэрээһин бол хасын тэрээһин болар болан ону эмиэ тэрийэ Онон биһи дьиэбитигэр инник олоҕоргуйа олоробут. Биирбит бала культураны дьаһайар, мин боллаана уопсай дьаһайабын. Иннигинэн биһи дьиэбитигэр холобура хаһан баҕаран үлэ күөстүү оргуйар буолар. Онно туох да уох буоллар хайдар киһим бодорхо ордукут буолар. Ол иһин биһи үлэлии үөрэнэн хаалбыппыт. Тата бэйэм балаана бу икки срокпун былырыын таллыбытым. Эмиэттэн быгылабаалы сылдьабын. Ону төрөөбүт дойдубар тугу эрэ оҥорон хаалларбыт киһи диэн холобура үчүгэй өйдөбүл курдук гына. Уонуттан билигин дьонум-сэргэм оттон өйөннө таллахтара дии. Ол онно тугу эрэ эппиэттээн үчүгэйдик. Онуттан билигин кэмҥэ дьону мунньар, түмэр буоллахына дьон поддержкалыыр. Бу билигин муҥхалаан киирдибит холобура баҕайы хонуктаата. Онно биир улахан күөлбүтү үс сыл устата тардыбатахпыт. Ону тардарбытыгар киһи бөҕөтө кэлэн, ыалларбыт кэлэн диэн, Чурапчыттан кэлэн диэн. Чэ, түөрт сүүччэкэ, биэс сүүччэкэ куулуллубут диэн буолар. Ону барытын дьэ маннык үллэриитэ биир уустук буолар. Ол гынан барыта тэҥҥэ дьон тэҥинэн үллэрдэххиттэн барыта бары балыктанан бараннар үөрэн-көтөн дьон настроениета кыраттан татылыктаах. Оннуга. Холобур, уопсай балыктаан баран уопсай балыкка тиксэннэр билигин үөрэн-көтөн эмиэ кыһынан оннук дьэ ааһар буоллаҕа дии. Онон итинникэ төһөнөн тэрээһиннээх буолар даҕаны оччонон барыта бэрээдэктээх үчүгэй буолар. Онон ити тэрээһиннэргэ барытыгар эмиэ биһи кытта сылдьабыт. Мин Саха радиотыгар уопсайа 15 сыл дириэктэрдээбитим. 15 сылтан 15 сыл дириэктэрдээбитим уонна сэттэ сыл вице-президеннээбитим НВК-ҕа иннигин наара. Онтон эмиэ салайар үлэҕэ, уонна онтон иннэ хаамай оттон билигин үөрэрим диэн Саха радиотын цифровой оҥорууга, туһунан лицензия ылыыга ол онно барытыгар үлэлэспитим. Манна мин киирэрбэр аналоговай, боростуой, сэбиэскэй кэмнээх радио этэ. Билигин ол тэтимин ыһыктыбакка саҥалыы, аныгылыы цифровой радио буолан турар. Онон араадьыйа эн олоххор суолтата улахан. Радио суолтата улахан. Мин олохпор миигин халайбыта да диэхтэхпинэ көҥүлүм. Тоҕо диэтэххинэ, ааманна үлэлии киирэн баран 1998 сыллаахха Радио алтаттан үлэлиир этэ. Оны алта чаастан диктарда кэлэллэр дуһуохту диэҥҥин хайаан да кэтээн көрөҕүн. Арааһынай болар була. Техника дьанаар, арааһына киһи ыадьар, айыыр кэлбэккэ хаалаллар, ону солбудаһан булохсуоххун наада, хайыаххын наада. Ол ону туохтааммын алтаттан ыла утуйбап этим, истэммин. Онто кэни онтон туохтааммын хаамар буолбутум алта чаастан. Инньэ гынан икки тыһыынча сыллааххаттан биһиги урукку президент Михаил Ефимович здоровый образ жизни биллэрбитэ уонна эппитэ. Эһиги салайааччылар ааманы бэйэҕит хаамыахтааххыт, бэйэҕит сылдьыахтааххыт, ол кэнтэ үлэһиттэргитин требуйдуохтааххыт. Инньэ гынан икки тыһыынчаттан сүүрбэ биэс сыл устата хаамтым. Сарсыарда уһуктан турдум да хаамабын хайаан даҕаны. Алта километр буоллун, аҕыс километр буоллун. Таарыйа радионы истэбин. Дьэ ханнык биэриилэрин Инньэ гынан оччоҕуна радионы сен бирибиэккэлиигин. Инньэ гынан дьоннорун эмиэ узи билэллэр. Биһи директорбыт кулгаар уктаһыдьар, истээдьэр. Ону сыыһа саҥарбатахха табыллар. Хайаан да барыахха наада, хайаан да баар буолуохха. Билигин да истэриҥ буолуо. Билигин эмиэ истэбит. Хадьуор баша. Ханнык биэриилэри ордук Ханна да ырыттахпына. Ханнык биэриилэрин истэҕини? Ханнык биэриилэри? Ото биэриини барыта холбоон биэрэр. Барытын холбоон. Уонна FM радионан билин истэбин. Туох нууччалыыртан Радио России истэбин. Уонна Радио Дача. Радио Дача үрдээх үчүгэй радиостанция. Былырыын былырыын сайыны буоллаҕына сайыны быһа истибитим. Онно эмискэ бай биллэрбиттэрэ балаҕан ыйын 17 күнүгэр Москваҕа лайф аренаҕа ынырыктаах улахан түмүктүүр буолар концерт диэбиттэригэр эй давай бардыбыт диэн кэргэммин кытта Елена Михайловна тиийэммит лайф аренаҕа сылдьан ол же концерт дача радио дача түмүктүүр концеригэр бары звездалар бары бааллар этэ ити Москва таһыгар наһаа үчүгэй концертный зал аспыттар где-то уонтан тахса отучча тыһыынча киһи киирэр. Ынырыктаах улахан арена. Онно сылдьан Айсен отто истэҕин дуо радионы? Радио истибэппин. А то биле маснайынан иһэн истиэхпин хэп. Радионы олорон буллаҕына папа истэ буолан биле хаддара хайан хаабыппын. Биле хасы да син бир бар курдук. Биле алоппар бар курдук нар. Хасы да уһунан раза радио холбуур, киһи радио, постоянно радио. Нар холбулах болар, онон нар истер. Аха, то еха бир аҕаҥ үтүө холобур буолар. Аха, дьэттон аҕаҥ хайа хаачыстыбатын эн өрө тутаҕыный? Мин булаҕына аҕам бартыгар хайдылаҕыттан, онно бартыгар биле бартын хатыыр. Кини хатаабытын хоох. Холобура булаана дьиэ оҥороргор электриканы тардар, оһох хатаан оҥорор. Дьиэни муостаны тугун батын краскалыыр оҥорор. Бу билиҥҥэҥэ диэли уонна хаамый уратата диэн буллаҕына компьютерга баһасар. Мииттаар аска били принтера мажанна кэл оҥор диэбитэ. Оны хатаан оҥорбутаам, онтон бэйэтэ хасыһан-хасыһан, интернет хасыһан-хасыһан оҥорбут этэ. Оны мин кайбытахпын кайар компьютерга. Онон булаана соһуйабын, оннаттан аснабын, онна махтар булаам диye маннык аҕалаахпыттан. Оттон ийэҕит культураҕа үлэлиирдитигит Онтон баҕар эйиэхэ ийэҕиттэн кэлбитэ буолуо удьуордаан ол туох Болу аха. Ведущий кene кини мааматыттан. Оннук эбит. Мин культура үлэһэтэбин. Онон ким культура үлэһэтэбит. Онон боллоон оттон үлэбитигэр, үйэбитигэр бииргэ үлэлээтэхпит. Онон бу кыра уолга бэриллибит темалар киэҥ талаана. Оларын буллаҕына оҕо дьэ хаһан этилэр этэ культура хаһаннааны баһаалыста. Бараайахан дилер. Олох ыарахан, түүннэри тутпаккын, хайабаккын ыарахан эйгэ диэбиттэрэ. Ону улаан оскуола сылдьан кываннаан хаалаан уже культураҕа бардам дии. Оттон баар талаан удьуор ханна батыай диэбит курдук буолла дии. Баар иһин биир тахсар диэбиккэ диэри. Ото дьиэ кэргэнинэн туох үтүө үгэстээххитий бука бары тэҥҥэ муһуннаххытына хаҥа дьылы бииргэ көрсөҕүт дуу, ыһыахтарга эн мустаргыт буолуо? Аҥа дьылга биһи основном мустабыт уонна сайын кэмҥэ мустабыт. Быйыл ыһыахха мустубуппут. Ыһыахха мустабыт. Оннуттан чөмуһуннарбыт эрэ барыта ас астааһына буолар. Олору буолбут ким Айсен аһы үчүгэйдик астыыр, олуобу иҥинэ хаамтарбат эрэ. Кини бэйэтэ Орелга үөрэнэ сылдьыбыта, онно омук табаарыстардаах этэ. Онно ти аһы астыырга олох үчүгэйдик үөрэнэн кэлбитэ кинилэртэн омуктартан Ханнык бүлүүдэлээх Хэбилээн Астыыр дуу эбэтэр Астыыр. Астыыр. Любой дьиэ кэргэммэр астыыр аһым барыта сөбүлүүр бу. Араана аһы бартан. Били хасыадаттан планнаан бүгүн ужинга тугу хийбитий диэнтэн хагалаан үчүгэй баайын тыһына баалач. Айсен бэйэн дьиэ кэргэннээххин? Ох. Ох. Холостой. Молодой. Сэдэннигэр диэ. Сэдэннигэр Аха. Оттон сиэннэр тустарынан Тарас Лукич дьэттон оҕолор сиэннэр Сиэннэр бүк боллаанаттан сиэннэр улахан сиэммит Стасик диэн бар. Стасик Тарасов диэн. Кини буоллаҕына билигин эмиэ эмиэ активнай позициялаах бу убайын курдук. Папатын ахан активнай хуота бу бу убайын наһаа баппыт. Эмиэ салайар үлэҕэ наар илдьэр уонна наар сайын аайы вожатайдыыр. Билигин буоллаҕына ханнык күрэхтэһиигэ кыттан тохтообуттар барбыттар. Өйдөөбөппүнэ. Туох кинигэр бу Дьокуускай куорат тугугар кыттаннар маныгы миэстэни ылана билин соҕуруу сылдьар. Питергэ барбыта куп. Онно баран эмиэ ол күрэхтэһиэхтээхтэр. Онно буоллаҕын холобура итинник онон кини эмиэ өлөн охтон биири оҕо наар барытыгар инники сылдьар, наар эмиэ ведущай буолар, алайааччы буолар. Уонна иккис сиэммит эмиэ тугугар үчүгэй гынан баран билиҥҥи оҕолор наһаа айдылаата холобура иккис сиэним наар английскай деген киинэ көрөр хай. Барыта олох телефон ыллахына Саян диэн Ол балана барытын истэр көрөр, онон оннук сайыннаҕына таайдылаа ол диэн. Онно Даяна диэн сиэннээхпит өссө биир. Ол онтуга буоллаҕына бэйэтэ билигин үҥкүүгэ сылдьар эмиэ уонна бэйэтин бары двести третьейгэ второйга үөрэммиттэрэ. Бу оҕолор бары онно үөрэммиттэрэ. Анараа сиэннэрбит эмиэ бары. Үөрэммитэ. Саха гимназиятыгар оҕолор үөрэммиттэрэ. Айсен диэн есть что? Элбэх оҕолоох болар. Кера. Букуйдун. Нигини ырырар нар. Стасик, Миша, Тарас. Э, Айсен, Айсен, Айсен. Өйдөөн кэл. Онно буолар болар. Онно оҕолорбун барытын Тарас диэн ааттыыллар школаҕа. Тарасаттар диэн буолар, Тарас диэн буолар. Не букулу буолааччы. Буолар буолла. Бары Тарасовичтар буолла дии уонна. Өрүс өрүһү туораан кэллин Чурапчыттан. Өрүһү туораан кэллин. Өрүспүт хайдах турарый? Өрүспүт буолаана хайдар ми көрдөхпүнэ уу эбиллэр курдук. Ону таһынан мин сөтүөлүүм аас эдим метөлүү киирбитим. Өтөлөөн кэлбитим уоланна эмиэ көрдөххө уу таһынан тахсан эрэр этэ. Онон уу кэллэҕинэ мин саныахпар дьэ бу өрүспүт аанньа өтөрүнэн туруох буолар. Ана уҥуор урут урут кылгас сиргэ маннык муус буолар этэ. Ону туоруур этибит, билигин баллаҕана туораан кэлэн бараҥҥын бу бэтэрээттэ эмиэ барыта уу буолбут. Иннигинэн ити уубут хаһан тоҥон туоруутара олох бэти ыарахан. Ахсынньыга диэри дии. Аа, олох ахсынньыга дылы туруһук буолла. Дьоттон ол ыарахан айаннара аахсыбакка, Тарас Лукич дьото юбилейдээх бу араадьыйа күнүгэр Араадьыйа юбилейыгар диэн кэллэхпит дии. Билигин тутатына араадьыйаҕа үүрээр олорор, биэриигэ эмиэ кыттыахтаах. Дьоттон Араадьыйаттан бүгүҥҥүтэ хим биир эрдэ үлэлээбит дьонтон, биир идэлээхтэрбититтэн элбэх тутулуктаах, элбэх киэҥ историялаах араадьыйа буолла. Диэн он дьоттон бу юбилейдээх күнүнэн бииргэ үлэлээбит коллегаларгын эҕэрдэлиибин. Дьэ мин буоллаҕына бу араадьыйаҕа үлэлээммин элбэх саамай тохтуурум диэн үрдэ элбэх аксакааллары баттаа кэлбитим манна. Ол олору кытта холобура ти Афанасий Готовцев диэн баар, ол ону кытта Дмитрий Избеков диэн баар, ол олору кытта барыларын кытта бииргэ үлэлээн Галина Кривошапка диэн баар, Полина Розинская диэн баар, Три кита диэн баар, ол олор бары бааллар этэ. Уонна Феврония Готовцева диэн баар. Холобура итилэр бары бу культураҕа даҕаны, радиоҕа даҕаны бу биһиги туохпутугар саамай сүрүннүүр уонна саастаах дьоннор. Уонна саамай үөрэрим диэн радио үлэлээбит үгүс дьоннорбут үгүстэр саастаахтар. Оҕоннорго тиийэн баран, тоҕоннорун ааһан баран туохтуулар үлэлии сылдьар буолар. Ол иһин мин кинилэринэн киэн туттабын. Ити дьоннор онон биһиги бу билиҥҥи кэнники салкыыр да поколение эмиэ оннук дьэ тутуһар, үлэлиир-хамсыыр. Радиолар диэн олох эрдэһит дьоннор. Асыада биэстэн саҕалаан тураҕын, дежурнай массыына эрдэлэрин бэйэҕит билэҕит эрдэ. Олор куораты биир гына хомуйан, эрдэлэ олох эрдэ туран бэлэм олороҕун. Иннигинэн уже эрдэһит буоланнар ону-маны ситиһэрин элбэх буолар. Эрдэһик элбэҕи ситиһэр. Уонна кэлэннэр бу манна дьиэттэн бу күн бүгүнүгэр лыгыта олороллор уонна радиобыт тупсан сайдан иһэр, олох хаамыытынан оннук да буолуохтаах таҕын дии саныыбын. Уонна Саха радиота бэйэтин аатын хаһан баҕаран үрдүктүк көтөҕө сылдьыа дии саныыбын. Биһи билигин үлэлиир ыччаттарга, урут үлэлээбиттэргэ барыларыгар. Ону таһынан мин бэтэрээннэр эбиэттэрин бэрэссэдээтэлэбин бу НБК-ҕа. Онон бэтэрээннэрбэр барыларыгар эмиэ махтанабын уонна бу эҕэрдэбин ыытабын. Миэхэ үлэлээбит. Оннуга. Аха, дьоттон бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар биһиги махтанабыт. Аха, оттон Тарас Лукич бу дьиэ кэргэнин туһунан оттон бүгүн кэпсээбиккэр элбэх киһи оттон хаҥа билэн, сорохтор баҕар хаҥа билбиттэрэ да буолуо. Аха, биһиттэн кини күнү-дьылы анаарарын, этэрин эрэ үксүтүгэр истэбит. Аха, дьоттон онон дьиэ кэргэҥҥитигэр туох баар үчүгэйи баҕарыа этибит. Тарас Лукич өссө төгүл үбүлүөйдээх хасыҥҥы күннэн эҕэрдэлиибит. Онуттан чөл доруобай сырыт, күн-дьыл туругун биһиэхэ өрүүтүн кэпсии сырыт, кырдьык ото күүтүүлээх биэрии буолар, хас биирдии саха ыалыгар диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Дьоттон уонна билигин тэтим саха радиотыгар тутатына холбоноорун, күндү көрөөччүлэрбит. Ыалай биир долгуҥҥа холбоноорун. Уонна хассын тахсар күн-дьыл туруга. Ааха, асын тахсара. Бүгүн уже бэлэмнээн эти запистанным. Телевидение да радио даҕаны хасын телевидение уонна радио таххар. Тэ, махтанабыт. Доҕоттор, биһиги кылгас угуйукка баран эрэбит, онон баран чайгытын куттан кэлин көрсөхпүт. Дьэ, кылгас угуйук кэнтэн биһиги биэрибитин иннин диэки ыытабыт, эйгэ дьиэ кэргэн алаах биэриини. Иккис бөлөхпүтүгэр кэллилэр биһиэхэҕэ Сахаяна Сидорова уонна Игнатий Сидоров. Көрсүөххэйин. Дьэрэ эдэр ыаллар Үтүө күннэн. оҕолоох ыаллар. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ кинтэ киннээххитий, ханта хааннааххытый Сахаяна ийтэн саҕынахый. Мин буланы бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин. Таатта устаататыттан сылдьабын. Онно оскуоланы онно бүтэрбиттим. Уонна дьэ оскуоланы бүтэриэхпиттэн бу манна Дьокуускай куоракка олоробун. Бэйэм. Сэ, онтон ыалаҕа баһылыга Игнатий. Мэҕалыс майыттан дьон. Оҕо дьоммун Өлөсөй табаҕа кэрди улааппытым. Оттоон, хайаан. Оттон арий туохостум. Отко күлэгиэн кыттар этим оҕо дьоммун. Ат сүрдэрдэтим. Элбэх ши оҕо сааспыта. Устаан бустаан. Онтон куоракка киирдигэ Онтон куоракка кииримин үөрэммитим, армиялаабытым. Кэлэн онно быстах үлэ гүллээбитим, онтон билин структуралыытым. Сэп. Оттон эһиги ыал, дьэ Сидоровтар ыал хаһан көрсөн, билсэн? Ыал буоллубут. Хүрбэ лаахха. Барыта ити ровно ковид иин хаҕан этэ. Ол онно биһи биссэммит, сүрэхпитин холбообуппут. Мин билистээм дэ. Хайдах этэй? Хамсык кэме туҕа мете ороолулла да. Очолого оны Руско үлэлии сылдьар оппарды сылдьар этим очолого. Онно үлэлии сылдьаммын туох туох баабыта сидим. Куйаар хитимэ. Куйаар хитимэ. Куйаар хитимигэр хахааны гүлдаамна. Харазы фуридам. Это харазы фуридам да. Оннык реакция гыдаамта. Оннык хайа жукут икки ыйында. Элбэх реакцияны Эр баалам көрсүппүт, киинэ дьүппүт тантаннык. Тантаннык хаҕаламмыта. Атас хайаны бастаан көрөн бараҥын туох чанаатын А бастаан. Бастаан. Хаа тахыппыт. Ити үһэ мырааҥа тахып. Мырааҥа тахып. Көрөн бараммын хатта карайдьаан. Тараас пайдык таҥна сылдьар игин февраль ыйата дии. Январь, январь бүтүүтэ. Январь бүтүүтэ этэ, оннара чараас пайдык таҥнан аай кэлбит, маанымсыйбыт үһү билигин ыйытабын буллаа дии. Хаамый мааны хонун кэппит. Масалаах буллаа дии. Аха. Ону биһи мыраан үрдүгэр таххабыт буллаа дии куораты көрө. Ону киһим баргиһэтэ хоох игин диэбит. Хатаҕара ки. Диэммин. Бастакы впечатление оннук этэ. Онтон этэҥҥэ уже Таҥаһа халыҥаан Оннук курдук. Билигин элбэх оҕолоох ыал буолан олоробут. Чааһаны дьиэҕэ бэйэбит хаталга олоробут. Кытыһынча. Дьиэҕэ Кытыһынча үбүс сылааха киирпит дьиэбитигэр. Таны бэйэ тутуотахпыт, конечно. Бэлэм көндөй дьиэни ыламмыт, учаастак ыламмыт киирбиппит, оҥостубуппут. Таны гараж туттууппут. Үбүс сылааха уже киирэн олорбут. Оҕолор ылата хыры хыллатааҕылар, аҕыйах хыл. Улахаммыт улахан. Бэйэтэ манна Дьокуускай куоракка иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ, сэттис кылааска үөрэнэр, 13 саастаах кыыс. Онтон икки кырабыт плана уолаттар. Ортобут плана үһүн хаҥа туолаары сылдьар. Онтон хаамый кырабыт аҕыс ыйдаах. Олох кыра киһи эбит. Икки сыл разницалаахтар. Чоону билигин оҕону көрөн олороҕун дуу, үлэҕэр тахсыбытын? Үлэбэр тахсыбыт. Очоҕ оҕотун ким көрөр? Биһиэнэ барыта инньэ ыксалынан диэн курдук. Мин бэйэм оттон театрга үлэлиибин дии. Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлиибин. Үлэлээбитим уонтан тахха сыл буолла. 14 сылаахтан үлэлиибин. Аха, ону оттон культура киһитэ бэйэм дьиэҕэ иһатаан өр олорбоппун. Барыта олох түргэн тарҕан хоҕос кэлии барыы диэбит курдук бэйэм оннукпун. Ол иһин дэриэбинэттэн мин ийэбин Валентина Патьевнаны Манна көһөрөн аҕалбыппыт. Оҕо көрөөччү. Оҕо көрөөччүнэн эбээ мин ийэм. Кини билигин бэйэтэ сынньалаҥҥа олорор, пенсияҕа олорор. Ол бириэмэҕэ тиһэн көмөлөһөөччү, хүрүн. Онни гынан быйыл үлэбэр таҕыстым. Бу күһүҥҥүттэн үлэлии хамсыы сылдьабын уже. Бараллаах эбээ буолар. Бараллаах эбээ. Эбээ бар буолан манна кэлэн. Билигин аха. Хаамый тутаах киһибит эһээхибитин Билин кини көрө хааллаҕа дии. Онто орто уолбут уже туохха сылдьар. Саакка. Саакка сылдьар. Уһуйааҥҥа сылдьар. Уһуйааҥҥа сылдьар. Туллукчаан. Игнатий эмиэ билигин үлэ быһыттан биһиэхэ кэлэн олороҕун. Ыксыаҕа олорор. Тревога булар. Оннук МВДга өлгү булахына барыта по звонку. Хас сыллаахтан үлэҕэ киирбиккиний? Бэкки сыллаахтан үлэлиибин. Бэкки сыллаах тохтобулуох үлэлиибин. Быйыл апрельга отличник полициябын ылбытым. Эҕэрдэлиибит. Сахаяныттан бэйэҥ бу социальнай ситимҥэ эмиэ блогтааххын. Дии, онно дьоттон күллэрэн, бу Игнатий Сордон Сүрүн диэн өссө хэштег бар дии. Игнатий Сордовоҥ диэн Хаамай сүрүн главный топпут бол оруол оонньуур мин блогпартан кэргэним бэйэтэ да билбэтинэн диэбит курдук сүүстэн тахха тыһынча просмотрдаах еген видеолар бааллар как раз ити туохпут дьиэҥ устаажын хааламмыта мин дьиэҥ устаажын ону башай бөпүм оны устайын диэн бидде келиппе ким мен стриманкаттан охтубута буолаһата туохпут хаамантан хааламмыта чэ ону Билигин бэйэтэ да билбэтинэн наһаа элбэх киһи көрөн игин билэр игин ону үтүлээх көрөр билэр диye. Антон Игнатий это бу туохха структураҕа үлэлиир буолан инни үлэтигэр ин мэһэйдэппэт адьаха серьезно ин баайы үлэлээх эбит Атын атын этэҥҥэ мэһэйдэппэппин. Оннук буолла. Хайыахпыный диэбит курдук. Кэргэн диэн атын туһунан диэбит курдук үлэ үлэнэн. Үлэ үлэнэн хаалар уже. Дьиэбэ кэллэх божатын киһи. Дьиэҕит туһунан кырдык хырдатынара. Дьиэ кэргэн үгэһэ. Муста түстэххитинэ табаҕар өрөбүллэри уратытык атаараргыт буолуо. Биһи өрөбүлбүт диэн биһиэхэ олох редкость. Это хеп тапсара редкость буолла. Хеп, ол иһиттэн биирдэ эмэ өрөөрү гыннахпытына хайыбыт оттон. Хайын, бile ха сайын күһүн боллаҕына бачы дьиэҕэ олорбоппут. Наар ханнара айылҕаҕа балыктырбытын хаа бүлүүбүт. Хас өрүс Күгүлүү барабыт даҕаны, спинни да барабыт. Спиннин, күгүн диэн. Орто уолбутун вообще хас ыйдаһыртааны дьабаппыты остров. Алтай аттыйдааҕыттан игин островка. Островка чорбут. Ча балыгын аа хөбүлүгүт. Сиибитин хөбүлүгүт була. Сиибитин да хөбүлүүбүт, балыктыырбытын да хөбүлүүбүт. Балык хаппат да буллаҕан айылҕа. Оннук мээнэ туга үчүгэй. Процесс. Процесс. Оттон үгэ киһи айылҕаҕа тон аҥардас алтыһыыта даҕаны бат да киһиэхэ сынньалаҥ буллаа. Айылҕа усаны үчүгэй. Мин бэйэм айылҕа дьыбы хөбүлүүбүн бултурбун. Геннадий эдэр дьон спордан диэн саттабытын да? Аттан оҕо дьон бары дьарыктана бу курдук тустуу, хапсаҕай, аһа, мас тардыһыыта. Оннук онтон ат эйгэтигэр киирэ дьүтүм дэ улаханнык. Ээ, ат сүүрдэ сылдьар. Жакей. Жакей этим. Ыһыахтарынан мэ хаалыс дэриэбинэтин почти бартын кирийбитим диye курдук. Оо, дьоммут үчүгэй баата. Онтон уже улаатан уже атын ыйааһын тахсан инде курдук. Уже аттан тохтоон. Яхмыт эбиллер эбиллер диэн. Сибиллер да. Оннук курдук. Вот. Хайдах аттараҕыты бириэмэҕитин? Дьара хассыарда холобур өрөбүл аайы театр, күн аайы күн Эн дежурствонан үлэлиигин буолуо дии. Московское времени олоробун. Диэбэкэ дьонум уһукталлар эми утуйабын диэбит. Ини кудубиһина бурун маннык барыта Табаабит абырыыбар. расписанный хэп. Анхаата били чааһаны дьиэҕэ олоробут. Куораттан тэйиччи буолан ол бириэмэбитинэн барытынан олох хайыыбыт. Хаса да баччаҕа турабыт, барыта режиминэн. Папа планыттан ол биһи барабытыгар кини хаҥа кэлэр диэбит курдук. Кэлэн утуйар, хайыыр барытыгар бэйэбит кыдьабыт. Түүнүн илэ барар дии. Аха, московский временен олорор. Кэргэним баар буолан. Аны медиа. Аа, ыарахан оҕус үлэ. Аны тулуйар эрэ тулуйаллар. Ото киһи иһин биир банык дьиэ кэргэҥҥэ бэйэтэ характердарынан эмиэ оттон хайда эрэ туох булар дии иһин биир тэҥин булар сахайан ото бэйэҥ эппитин курдук били түргэн тарҕан миэнэ диэн онтон ону холотох Игнатий арый холку ду ох та иккиэн оннук кутта Отон туох холкутунан холку мин мин буллаҕа дии барыта өрө биэрэн олоробун диэбиккин онтон маннык быһаарыыны ылынарга игин барыта тэтин биир эр киһи буллаачы улахан инник быһаарыыны ылынарга тугу эрэ хаҥаны тугу эрэ ыларбытыгар хайбыта барыта иһин биир аҕа баһылыкпытыттан Игнат Сен би сүбэлэһэбит. Сүбэлэһэбит. Мин эрэ баһаарам диэн буотах. Бэйэн ми баһаарам. Ыйытааччыҥ уохпаттар Уже быһааран баран ыйытарын диэбин. Дойдугутар такка дьаҕат. Аа мин дуор тахан киирээччим аха. Чугас мэй хаҥалас чугас буолан үчүгэй баай. Өрүспүт ролик. Ха умайаабат. Өрүсөйгө табаға дьач. Оттоон киирдим быйыл. Хата опуска бар хэпти бэһэннэрин. Икки икки ыалынан оттоон Иннигинэн эт бөҕөтүн Сиэр олорон Суол арылларын кэтэһэбит. Тускул хойутаан арылла диэтилэр. Аа, чэ ботун Хойутаан кэлэр. Эппит хойутаан кэлэр. Киһи билин барыта эт сиэри кэтэһэн олорор. Илин эҥэрдэ бары инник кэтэһэн олорор булуохтаахтар. Декрет кэнниттэн үлэҕэ таххар хайдаҕай? Хачы. Наһаа үчүгэй да? Наһаа мин олох үөрүү аҕай. Аха, мин былаана онно өр олорботох былаам дии. Ол гынан баран миэхэ хыл олорботум. Былырыын декабрьга декретка барабын. Онно бу сентябрьтан таххабын былаан. Тоҕус ый курдугунан дии. Аха, итого онно кинилэр июньтан сентябрьга отпуска олороллор диэбит курдук. Үс ый. Усан хылаҥаары курдук олордаам дьэ. Онно наһаа ахтабын үлэбин мин усайын. Дьиэҕэ олох олоробуттан. Сөбүлээбэт дьиэ олор. Нар тугу гыныам баар. Тугу гыннахпына эрэ үчүгэй. Көрөөччүлэргин олох ньаппатах да эбиккин бытааран. Ону курдук. Тоҕорооччугуну? Оттон биһиэнэ буллаана үүнэр көлүөнэ театра буолан, маннык кыра оҕолоруттан, били маннык улахан оҕолорго тиийэ спектакль көрдөрөбүт, спектакльлары туруоран көрдөрөбүт. Били оскуола программатыгар баар деген айымньылары туруорабыт диэбит. Маннык куобаҕа ньуһу дьаммын мин онно бараммын туох диэбит курдук арааһынай улахан ити айымньыларга аньмыан ньухпутун. Билигин туох тугу бэлэмниир? Бу хаҥа дьыллааҕыларга бэлэмнэннэрэргит. Бу ый 15 күнүгэр бу хаҥа премьера тахаары турар Киһи дьылҕата диэн Саха театрыгар буолар. Ол онно кэлэн көрөөрүн диэн тыҥырабыт барыгытын хабыс саҥа спектакль ол онно бэлэмнээн дьабыт. Моно спектакль диэн Федот Львовка турар, онно биһиэттэн баарбыт. Киһи дьылҕата диэн. Ото киһи билиди көрөрүнэн бу үүнэр көлүөнэ театра биир хаамай маннык түмсүүлээх, хадара коллектив диэн киһи бэлиэтиэн баҕарар дии. Хадара шөбай эйэлээх бай, ону то гастролга миһэдьаҕыт дии. Гастролга миһэдьабыт. Биһи били театрбыт бэйэбит маннык дьиэ кэргэн курдукпут. Шөбай эйэлээх байбыт, наар постоянно гастролларынан сылдьабыт, ол иһин били киһини оннукка билэҕин буллаадьы. Алтыстаххына биир кэм маннык гастролга бииргэ сылдьаҕын буллаадьы. Ол оннук сылдьаҕын. Аймахтаһан кэбиһэҕин. Кэбиһэҕин, ол иһин коллегаларбын олох маннык наһаа дуканыыбын. Онно биир дьиэ иккис дьиэ кэргэн курдуктар. Спонсор эбээ дии. Гастроли эбээ. Спонсор барыта эбээ. Конечно. Айаҥҥа бардахына кытык кини көрөр истэр буоллаҕа дии. Асын оттон бу радио 95 сыллаах юбилейа буолаары турар. Радион төһө истэҕит? Да, мин сахалыы радиотын ураты туохтар радио истиэппин. Постоянно тыгдим. Олох сахалыы ырыалар, Сахалыы ырыалар. кэпсэтии. Баларгын проигрыватель битин ох. Радиора бар олейтин хахалы радионы постоянно истебит. Сытын кәңгел истебит. Дьиэҕитигэр эмиэ хоохтумассынаҕа. Дьиэбитигэр телевизор үксүн нарко буолан турар буолар. Эбээбит кэлбитит буолан башын бука хандарахсы. Току каналы көстөр. Көстөр. Току хобуут те. Долун көрөччү. Оҕолорго Оҕолорго сахалыы итиллээхтэр. Хахалы итилэ. Биһи оҕолбун хахалы итэбит. Били маннык обычный мультик холбуохтааҕар билин тоокуну холбуубут. Бу папа наар ону холбуур. Мин тоокуну холбуур. Атын холбоом үс буолла дии. Кэлэммин хараазы тоокуну холбоохым. Мин көрөллөр эбитэ. Атыны көрбөт буоллах. Этим саха радиотыгар ханнык биэриилэрин истэ эҥээрээҕити холбуур? Радиоға да. Биһи була наар били айаннаан иһэр буоллахпытына били күөх уот деген диэн баар дии. Ол оннук айанга анал тухтаах еген диэн. Онньооччубут аҕай дессе күстээхтик. Эрийэн дии. Эрийэн, ватсабынан. Киһи дьиэ кэргэн буоллаҕына бу олох атын икки ыалтан атын иитиилээх, атын көрүүлээх дьоннор бастаан холбоһоннор билиһин биир бастаан булсууга иһин биир бэйэ-бэйэни сөпсөспөт да курдук буолуу баар буолуон дии сөптүү онон дьоллоохтук олоруу дьиэ кэргэн саамай холобура туохтан буолуо дии саныыгыт холобура кистэлэҥэ Мен санаабар бэйэ-бэйэни дөһүү тонна киһини таптыыр сөбүлүүр булахата иһин биир өйдүүгүн ба. Иһин биир биир тыл булаҕын бу утары бараҕын. Иһин биир икки туспа сыннар холбосуттар иһин биир туох таххар бу Оннук иһин биир буолбат. Любой син биир ситуация просто кэпсэтэн өйдөһөн иһи ханаада. Сахаяна? Мен диктиханыбын. Били эбит быйыл ди. Көрс бисибикки бэс сыл эбит. Ага, алты сыла буолар. Аажыт кэнниттэн. Оттон, конечно, бастаан элбэх буолаа динник өйдөспөт моменнарын хас биирдии ыалга баар буолаа. Уонна билигин ыал да буолан бараҥҥын уже бile проблема барыта бытовой ин курдук буолан хаалар игин хэп. Өйдөспөт түгэннэр игин элбэх курдук буолан тахаллар. Ону дьэ кутту-куттугун оттон таха марбахан булаа диэн биир соҕолоох олороҥҥун диэбит курдук хим биир ким эрэ маннык инниги баран утары баран ити барыта кэпсэтии кэпсэттэххин эрэ били маннык кыһыра кыһыраҕан на эмоциях эм буолбакка эрэ уоскуйан иһин баран сүдү кэпсэтэн Отон этиһэр бокой да хоп болу дии холур аҕаҕа тутуйан хаалар баран хаалаҕын Отон кэгиним дики экколорордаана Этиһии баар этэ. Этиһии баар этэ. Онтон үлэтиэр тахаммын били уже тах көрсмөндүк көрсөн ыраахабыт Күн аайы вообще оннук хамсыы дьыбыт. Игнатий асастыгын хөбүлүгүн. А, оттон редко редко астыыбын. А так астаадахпа борся астаабаппын больше. Сүдүк астыыбын. Кини олох маннык барыта бэлэмнэ. Просто ханнара маһыҥҥа баран олох граммынан тугун иин араас араас Тугу духовка буһарабын. Тириэни Биһини барыта хокко иккэй була. Кэрэ диэн ахан эн диэ курдук. Хин бир оттон эн ханнык арастаабыт аскын хин бир Игнат хөбүлүөрэ буолуо. Ордук часахаяна ханнык аһы астырын хөбүлүө диигин. Курса кисло-сладком блюска хөбүлүүр. Аны селедку под шубой блюска хөбүлүүбүн. Берескибин. Берескитин онно. Олох күүһүнэн. Береските хаамы шей олох. Хайаныттан кэргэҥҥэр холоонноох доҕоргор хаамай хөбүлүүр хаачыстыбан ханныгый? Хаамай хөбүлүүрүм дии. Кини буллааны. Это кустаабын. Кини тоох били эппит сыалын хайаан да толорор. Эппит тылын хайаан да толорор. Били эр киһи тыллаах диэн бар дии. Ону били олох олороруннахана ол хин бир эр киһи ханар үкшэ качество эбит хэп. Олох этте хайаан да оҥорор. Мин маны оҥоробун, мин маны булабын, хайыбын диэбит. Ону билин гарааһын иһин бардын бэйэтэ туттубута, гарааһыгар отоплениетын бардын бэйэтэ хайаабыта. Ини курдук Атаабата хуох. Атаабата хуох. Э, маннык шүдүк хабааркалыыр. Бу кини чааһынан дьиэҕэ короче олоруохтаах дьээшэ диэн курдук э. Ол иһин чааһынан дьиэҕэ көһөн бараммыт туох парталаана бардар ылына диэбит. Эрэллээх аркин. Эрэллээх аркин, аны булчута, кусчут. диэн туо алдьархай дьэ бутун. Хаас кус сезон арылыннар аха көрбөппүт диye Дьэ бэт оттон оннук эрэ буоллун диэххэ дьиэ кэргэҥҥит өрүүтүн бу курдук күүстээх тапталынан угуттуу сырыттын, барытыгар тэҥҥэ сылдьыҥ, оҕолор этэҥҥэ улааттыннар диэххэ. Хаҥыы турун диэххэ. Сакалан ыалдьыттаабыкытыгар Сидоровтарга махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас угуйук кэнтэн эһини кытта бииргэ буолуохпут, ыраатымаарын көрсүөхпүт. Никанорова, Республика Саха, Якутия, Горный Улус, село Магарас. У Айтала и Сагалана Никаноровых 8 детей. Супруги – представители педагогической династии. Глава семьи Айтал Дмитриевич, заведующий детского сада, лауреат профессионального республиканского конкурса «Воспитатель года», отмечен нагрудным знаком «Надежда Якутии». Сагалана Петровна – воспитатель, пишет сказки на якутском языке. В этой семье любят спорт, с увлечением пополняют семейную библиотеку сказками народов мира. Бу курдук дьэ ааспыт видеоҕа биһиги дьиэ кэргэн 2025 диэн Россиятааҕы күрэххэ бу эдэр ыал диэн номинацияҕа кыайыылаах буолбут. Биһиги бүгүн Никаноровтары студияҕа ыҥыран ыллыбыт. Дьэ уонна бастан туран эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит. Дьэ горнай Магарааттан. Дьэ бу күрэх ааспыт ыйга буолан ааста. Дьэ бастан туран мантан саҕалыаххайыҥ. Эһиги Горнайтан тиийэҥҥит кытынныгыт. элбэх оҕолоох ыал буолан, дьэ хаһааҥҥыттан бэлэмнэнии саҕаламмытай? Айтал Дмитриевич, эйтэҕалаха. Бу күрэхтэһиини инникитин билэр этибит, семья года күрэхтэһиини, ону буоллаҕына хас да сыл эмиэ дьигэнэ турунан испиппит. Онтон үчүгэй бэлэммит суох быһыылаах диэммит тохтотон, дьэ бу 35 сылга дьэ олох чахчы кырдьык киирсэр ханаалаах эппиттэн бэлэммит туох баар бэлэммит эбиттэн туох баар күүспүтүн охпутун бартын киллэрэн тураммыт кыттаммыт то бастаан улуснай этаптан халаммыта улуснай онтон республиканскайга онтон республикаҕа кыйан Россияҕа бастаан Горнай улууһугар буолла диэтин дии онно хаһан буолбутай хаас буолбута апрельга онно буллаҕына баран Кэптин нэһилиэгэ баран кыттыбыппыт очный, онтон булаана республика кэннэ уже заочный буолбута. Уже видео устаһана. Сайын буолла. Аха, это ту уже били майытан устан хаалааппыт өр ба уступпут, ону түһүмэхтэргэ бартыгар ону видео маннык представление буолуохтаата, ону бартын бэлэмнээммит, элбэх баайы дьон маннык кыттыһыннаран, бары көмөлөөн ити республикаҕа ыыппыппыт. Дьэ, Айтал Дмитриевич уонна бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэрэн кэбис. Кэргэним Саргылана Петровна Нам Никольскай нэһилиэгиттэн сылдьар. Буоллаҕына бэйэм Горнай улууһун Маҕараһыттан сылдьабын. Иккиэн буоллаҕына Тулучанова Сайдыы киинигэр үлэлиибит. Мин була эһэбидиси, кэргэним буоллаҕына оҕону эт-хаан өттүнэн эчийии идэлээх. Оҕолор? Оҕолор буоллаҕына аҕыс оҕолоохпут. Бу улахан кыыспыт Айына студент. Дьокуускайдаай педколледжка эбии үөрэхтээһиҥҥэ үөрэнэр. Уонна Дарина 11 класс, Дима онус класс, Айсар бэһис, Дьулустаан төрдүс. Уонна буоллаҕына детсадтарбыт хааллылар. Детсадтарбытын дьиэлэргэ хааллардыбыт. Это детсадка хааллардыбыт. Аяна Дархан подготовительный группа, 5 састаах. Аяна 3 састаах, уонна Айсана эмиэ балтараа саастаах. Эбээлэри хааллар да? О, детсадка хааллар. Детсадка хааллар. Оча киһи алтаҕа диэри спайдаан тиийэн. Маппыттар дии. Өтө күрэхтээх им буоланнар ити уолбут ин бүгүн оромну күрэхтэһиэхтээх видеоҕа уһуллуохтаах ол иһин олох хайаатар да хаалар диэмит тута хаалардыбыт. Олох күн аайы күрэс буолар ый аайы диэби курдук. Аха, дьэ эһиги дьиэ кэргэн хаһан билсэн бу ыал буоллугут хас сыллаахха Саргылана. Биһи буоллаҕына олох оскуолаҕа сылдьаммыт маннык спортивный күрэххэ билсибиппит иккиэн Иккиэн эдэр сылдьаммыт били спордунан дьарыктанар буоламмыт биир улахан республиканскай. Мин баскетбол уонна легкая атлетика этэ. Айтал? Мен тусту, оскола тустуга идет. Көҥүл тусту. Дэн үле спортсмен аатыран буллаҕа дии орах. Аны спорт эйгитэ көссөн билсибиппит, оттон утаа бииргэ буоллахпыт дии. Эрдэ баҕайы холбосуппут. Уонна иккиэн бу Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка физкультура учууталын үөрэҕин бүтэрбит. Иккиэн аны үөрэммиппит. Ыал буолан бараҥҥытта? Ыал буолан баран. Ачуйды. Бииргэ олорбуппут индия курдук били семейнай хоска индия курдук. Чону тэҥҥэ ааспыт те студент кэмнэ. Онтон дьэ утуу субу оҕолор утуу субу оҕолонон Айталыттан били куруутун үлэ диэбит курдук да. Мен буоллаҕына били үлэ быыһыгар оҕоҕунан декреккэ олороммун диэбит олоробун. Билигин эмиэттэн олорбутум хаһыс таһыла буолла. Билигин ото киһи сөҕүөҕүн, киһи киэн туттуоҕун баҕарар. Бу билиҥҥи кэмҥэ бу эдэр дьоннор аҕыс оҕолоох ыал диэн хайда эрэ Үчүгэй баҕайы дии көрөргө. Эрдэттэн оттон бу маннык эһиэхэ былааҥҥа баара дуу, бэйэҕит ырыҥалаан көрөр этигит элбэх оҕолоох ыал буолуохпут диэҥҥит. Бэйэбит иккиэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттээн. Айтал буоллаҕына бииргэ төрөөбүт биэстэр, мин буолла алтабын. Онтон ийэлэрбит даҕаны элбэхтэр. Мин ийэм, аҕам уоннар, 11-дэр. Айтал кэнэ Ийэм эмиэ Ол иһин хайдах эрэ били элбэх буолар үчүгэй диэммит бэйэбит эппитинэн билэр буллахпыт дии. Ол иһин балаҕан иһин биир элбэх оҕолонуохпут диэн хайдары ырыҥалаан көрөр этибит. Оҕолоннохпут дии уонна баҕаһанаабыт. Ону сөп бигэргэтэн быйыл Россия курдук күрэххэ тиийэҥҥит үчүгэйдик кыттан кэллигит. Дьэ төһө долгуйдугут Россияҕа тиийэҥҥит төһө үчүгэйдик кыттан кэллэр. Оҕолор отто үөрүү-көтүү бөҕө буолуохтаах дии улахан уолтан аҕалыахха. Дьэ оттон тиийэҥҥит төһө үчүгэйдик кытынныгыт, төһө долгуйдуҥ тус бэйэҥ? Эн долгуйа сылдьаҕытым ити ол үчүгэйдик кыттыбыппыт. Уна бары долгуйа сылдьыбыппыт. Долгутуулаах Туох түһүмэхтэр бааллар этэй холобур? Заочнай. Эмиэ заочнай это республика. Тахтан көрүү. У Москва булана тоха на церемонию награждения идентификация. Как приглашенные. Уже кайылах. Уже были кайылах семья диэн. Була холобура Россияҕа 19 регионтан биирдии ыалы барытын оннук номинациянан кыайыылаахтара арабыттара. Арабыттар этэ уонна тун барыбытын президент этиэргэ түһэрэннэр, ынырык үчүгэй хатаннар үчүгэй көрсүбүттэрэ. Уонна оттон ынырык үчүгэй туохха сылдьыбыппыт. Церемония награждения туох баар араас ити Россия биллэр артыыстара бары бааллар этэ дии курдук ведущийтан хаалан. Конечно, долгутуулаах этэ. Били республиканы көмүскүү бардахпыт дии. Республика чиэһин, аны таҥаспытыттан, халбытынан хайдах тута хапта сылдьарбытыттан барытын били эппиэтинэс киһи адьахай. Сүгэ. Тиийэххэ үлэ хадара кыйбыккын итэҕэйбэккэ сылдьаҕын диэн курдук. Итэҕэйбэтэхпит эппиттэригэр. Олор бары бары барыппыт. Бары барбыккын. Аҕыс оҕону илдьэ. Аҕыс оҕону илдьэ. Ол эмиэ туспа туох долгуйуу били сорох оҕолор хамырыкы басыыларын көпүттэрэ инди. Ото үп-харчы өттүтүгэр Бу балайдаһыына диye Москваҕа диир. Итини буллаҕына кыайыылаахтарга бу холобурун биһи Саха сирин кыайыылаахтаргар Саха сирин министерствота хайыр. Ээ, үбүлээтэ. Үбүлээн, үбүлээн, аха, ону барытын олорорбутун, көтөрбүтүн, им барытын кини төлөһөн, үлэһэн, олох эпиккэ бэйэбит олох карахатчы бараатыбыт дии курдук. 10 киһини барытын төлөөтүлэр. 10 киһини барытын. Наһаа үчүгэй. Ручи, оло астынныбыт дии. То олохпутугар биир умнуллубат эмиэ түгэн буоллаҕа дии. Биир умнуллубат түгэн. Онто уонна бастакы инник Улахан айаҥҥа хаалааһыммыт. Отур билиин холобура билэбит оҕолор хайдах бэйэлэрин суолга это үчүгэйдэр диэн ыһыаналаап. Үчүгэй батыһы диэки кыралар адьахайын тулуйбуттара барытын. Атын смело атын туохтарга сылдьыахпытын хөйүтиэ хана. Тургутууну аастык. Аастык дьэ. Сәп жаттаттан салгы олортон эсэйитиэхха. Айына. Дьэ Айына, бэйэҥ тускунан билиһиннэр, устудьуоҥҥун дии, ыал улахан оҕото буолаҕын. Мин буоллаҕына Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка бастакы курспун. Педагог дополнительного образования диэн. Төрөппүттэргин утумнаан. Аха. Это ол же колледжка. Ол же колледжка. Ол же колледж. Аха, уонна бэйэҥ салгыы бу оҕону кытта үлэлэһиэм диэҥҥин баҕа санаалааххын. Аха, баҕа санаалаахпын. Бу соторутааҕытара практикаҕа им барбытым, ол кыркый оҕолору кытта үлэлээбитим. Ону үчүгэй этэ, сөбүлээбитим. Удьуор салҕанар буллар. Ото бу оҕолоргун, балтыларгын, бырааттаргын дьэ көрөн Хадыр ото маннык салҕар курдук туох хоох та холобура киһи бу оҕолортон холобура оҕо көрөртөн хылайан хаалаллар дииллэр дии улахан оҕолору. Оттон хороҕор онук буолааччы. Мен кыракый оҕолору мен хөбүлүүр буоламмын чөй. Хаһан бүтэрэҕини үөрэххин? Икки сылынан, үс сылынан. Үс сылынан. Басыы курсупут. Басыы курсупут. Ото эйиэхэ бу тус бэйэҕэр бу күрэххэ баран кыттыбыт тугу биэрдэ? Бэйэҕэр түмүк оҥостубутуҥ буолуо. Түмүк курдук да. Үчүгэй эбит да маннык дьиэ кэргэнинэн тэҥҥэ кыттар. Үчүгэй олох ыҥырык сөбүлээтим. Бары бииргэ олох сылдьыбыппытыттан киэн туттабын. Ото бастакы холонуубут бу. Үчүгэй баа. Салгыы инник даҕаны күрэхтэргэ кыттыаҥ этэ. Дэбэт. Дьэр Антон Дарина салгыы. Дэрэ студент оскуоланы бүтэрээри сылдьаҕын эгэ талар хайыырын болу экзамен туттарар экзамен туттарарын болу ханныгы таллын Обществознание, литература, русский язык уонна математика. Дэ туох идэтигэр туттарсаары сылдьаҕын? Художественнай курстарга направлениетыгар туттарсаары кынабын. Сөп сөп. Оттон билин оскуолаҕа үөрэнэр бу хаамай бүтэһик күннэрин буллаа дьэ аҕыйах ый хаалла. Ол кэнтэн дьэ эдьиийим курдук эмиэ студентка буолуон, оннуттан бу улаатан бараммын бу сахам сиригэр туох туоһалаах киһи буолуом диэҥин хайыгыный бээҕиҥ өтө көрөҕүнүй? Журналистика эгин художественный туох баар битте. Уонна русский эгин Аҕыйах ылынаттан биир идэлээх буолар. Билиҥҥэттэн бэлэмнэнэ сылдьарыҥ буолуо дии. Суруйаҕын бэйэҥ. Да, суруйа дьабын. Творческий бэйэм. Уруһуйдуур, уруйар, айар, Айар туох өттүтүгэр сыан баҕарар да. Нуччалыы кэпсээннэри уруйар. Ээ, садьа. Ааҕаны хөбүлүүр. Үөрэххэр? Сен үчүгэйбин. Чара, Чара Дима. Дима. Дима оллар. Мин Димабын мен Онус класска. Онус класспын. Атын ити ол ЕГЭ-ни ити ол физика уонна информатика диэн табам. Ол ити IT профессияга диэн туттара сылдьабын. Ордук ити информационно-техническай өттүтүгэр. Сөп. Ата бэн үөрэх таһынан өссө туох тугунан дьарыгырааны холобур? А, атын ити оскуола шахматынан, уна робототехниканан дьэ маанан уанабын. Э, молодец. Үчүгэй бай, интэриэһинэй бай дии, били робототехника игин диэн олох. Бэйэҕин оһугатымын. Билигин оскуолаларга үксүлэригэр бар буолбут дии. Сөп, чара. Салгыы. Айсар. Драба. Айсар хас класскын эче? Бэһис Бэһис класспын. класскын. Класскыта хаһыгытый? Ну, бөгөнөбит. Хаскытый? Биһиги сүрбэйки. Сүрбэккиэҕит. Классный руководителин? Алина Афанасьевна. Ага, привет, тетет. Оттон дьиэҕэр элбэх оҕо быыһыгар дьэ бырааттаргар, эдьиийдэргэр, төрөппүттэргэр туох көмөлөөх буолаҕын? Тугу гынаҕын? Эн эбээһинэҥ тугуй дьиэҕэ? Аҕалаҕыбы көрбөт. Оҕолору көрөбүт. Өссө тугу Онна Жүгәсәр. Кыра уол Дьулустаан эмиэ кэпсэт. Дьулустаан привет, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хаһыс класскын эчэ? Үһүс класс. Үһүс класскын. Үөрэххэр үчүгэйгин. Үөрэнэр үчүгэй. Каникул бүттэ. Тугу гынныҥ каникулга? Хасырда үөрэнэ киһи эбиттэн киһи да. Сарсыарда. Сарсыарда. Смена тоһук. Ага, оннук буоллаа дии. Ийэлээх аҕар тугу көмөлөһөн ача? Дьиэни хомуйабын, оҕолору көрөбүн, иһитини сыйабын. Саамай көмөлөһөөччүлэрэ буолуо. Устан. Ото таһырдьа эр киһи үлэтин тугу үлэлиигин? Маһы тарабы. Мас тыгыстыгын да? Ол оҕото эр киһи булла. Эр киһи үлэтин бартын үлэлиир. Айтал Дмитриевич, оттон бу дьиэ кэргэҥҥэр туох үгэстээх этэй? Уолаттарга үгэс бит элбэх буллана основной ити үгэскэ барытыгар бииргэ буолаһатыгы холобура кылын ахсын хаҥа дьыл хаана туохтуут фотосессия дебут бары уже хас алты сылбыт те ити эмиэ оҕолоро адьахха үөрэтэр маннык бэйэни туттарга бэйэни туттарга хаптарга маннык камераны толлуа боларга Оны өйдөбүнньүк да буолар. А өйдөбүнньүк Оҕолор наһаа түргэнник улааталлар. Аны хартысканы били диэтүө фотогалереялаах булан көрдөххүнэ үчүгэй бай. Ото дьэ бу уһуйааҥҥа кэллэхпитинэ нэһилиэк оҕолорун барытын дьэ көрө-истэ олордох. Аха, салайааччынан үлэлиигин. Аха. Ыраатта да үлэлээбитиҥ? Дьыссаакка үлэлээбитим 2012 сылтан. Ырааппыт дии. Ыраатта. Үөрэхпин бүтэрээт диye курдук. Ото уже бу айыны кудук педагогика сылдьаммын уже билэр этим десака үлүбүн. Оҕолор кытта үлэ маннык табыллар этэ. Именно десат. Ону туом булан эби идем туох кene десат үлэһити диэн этэ. Десат физинструктора. Ону холобура десакка элбэхтэ сылдьыбыппыт, элбэхтэ ону оҕолору кытта алтыспыппыт, онно уже холобура бэйэбэр уже баһармытым десакка халгы үлэлиириппин дии. Ону уже нэһилиэкпэр тиийэммин, үлэлиир баҕабын биллэрэн, онто хэбилисиэм өйөөн үлэҕэ ылбыта. Онуттан ити 12 сыл этин 12 сылтан ыла үлэлээбитим тухары воспитателынан да үлэлии сылдьыбытым, педагог доп образования да үлэлии сылдьыбытым. Аннык ити араас педагог өттүгэр арааһынай туха батыар үллээн. Бу кэнники үс сылга хэбисиэн үллиир. Отой хадара десат хэбидисен киһи хадара үксүн дьахтар буолалар дии. Мин олох улаханды билбэт эбиппин абай эр киһи салайарын. Онон үлэҕин наһаа таптыгын, салгыы үлэлиир былаан бар. Бар. Былаан элбэх, десат үтүө холобура Тубаты хитиһэр ньүдэ. Ситиһилэр баҕарабыт. Маҕараскаттан төһө элбэх ыал баар, элбэх оҕолоох ыаллар. Түмсүүлээххэ тигин дуу өлөтөр. Манна билсэҕэ тигин дуу. Отон хими бары билсэлэр буллахпыт. Элбэхтэр. Төһө улаханый нэһилиэнньэтэ? Нэһилиэнньэ тыһыынча диэн. Ача билсэр буоллаххыт. Эдэр ыал олохсуйута отто төһө элбэҕий? Уһуйааҥҥа оҕо баарыттан биллэрэ буолуо дии. Нэһилиэк сайдыыта. Ата республика үрдүнэн туох проблема турда диэти оҕо туга демография вопроһа онно холобура оҕо аҕыйах биһи инники холобура детсадка 13 оҕону тутан олорбуса билигин була 65 Ачааһын бар. Ачааһын бар. Это билигин 65 оҕону толорон олоробут холобура онон тыһын төрөһүн бар но аҕыйах. Это билигин оттон бу господдержка бөҕөтө баар дии. Өйөһөн государствоттан. Ону туһанаҕыт дуо? Биһи туһанан бар. Биһиттэн материнскай иһин туһанпыт бар. Дьиэбитигэр Туохха туһаммыккытый холобура уна аҕыс оҕолоох ыалга туох өссө ураты биһи баҕар истибэтэх көмөбүт баара буолуо. Үүр эбилэбит Туох кэлэр эбитий? Биһи тылҕаны хайылыкпыт быһалаахчы. Биһи материнский капитал туһампыт дьиэҕэ диэн. Онтон били республиканский капиталынан дьиэ ремонугар хайаабыппыт. Уонна Айсеновскай диэн билигин холобура билин төрөөтөххүнэ баар дии. Ол онон буоллаҕына пособие курдук. Оһох Айсеновскай биир хасара биирдэ түһэр баар дии. Ол онон буоллаҕына үөр биэ ылыммыппыт. Биэл быкыт. Биэ биэ. Эбии биэ ылан биэрбит ылынан Ото билин үөрдээхпит диэххэ сөптө. Эбитин таһайын аайыл көрөстө оттоһо сылдьабыт. Оны улууска биир ураты туох бар? Наа биһи улууспутугар наһаа үчүгэй баар. Көмө төрдүс уонна алтыс оҕо ньирэй. Ньирэй биэрэр. Ньирэй биэрэр. Тыыннааҕынан ынааҕы туттараллар. Наһаа үчүгэй диэ. Холобура ылбыппыт ньирэйбитин уонна хаһысыбыт дьон намҥа холбас. Наһаа үчүгэй диэ. То бу элбэх оҕолоох, дьиэ кэргэн, то биһини иитэр-аһатар биһиги тыа хаһаайыстыба буолла дибат. Ону баҕар онтон салгыы дьоннор тыа хаһаайыстыбатын да дьарыктаныахтарын сөп дии. Эһиэни отто кэҥээтэ ду билигин хаһаайыстыбаҕыт ол деп биэлэммиккит. Мин баар. Баар. Көрөҕүт. Көрөн буола. Театр да тоһобут оҕолору бартын сайыннары соһо дьаммыт. Это билин үксэ техника. Ол иһин аты кыра үлэҕэ диэбит курдук соһулаллар. Уолаттар тол техникаҕа сыстаҕас буолаатылар. Сайын аайы тэҥҥэ тоһоллор оҕолор. Оннук это оҕону Эме биир үгэс. Это биһи тыа дьоно буоларбытынан үлэбит элбэх. Холобура сезонунан барта баран иһэр, холобура муус бэлэмнээһинэ, мас бэлэмнээһинэ, это саһааннааһын, саһааҥҥа холобура саас күһүн хайаан да таһара Газ суох да? Газ та биһи тоқтар отопление хоқ биһи. Булаах дорон бэбит тоқтар түлбэ халаячтабын. Мин түлбе отопление хоқ. Оттолор от. Оҕунан оттолор от. Отол уолаттар көмөлөһөллөр була дьон. Уолаттар көмөлөрө элбэх. Кинилер үлэлэрэ. Улаатаннар өссө şey. Көмөлө болдулар. Ахан олох бырааһынньык курдук буолар. Айтал оттон бултуугун алтыгын? Ото балтырбы хабидю. Балык. Так бул кэһин хиджабын өтө улахан бул кыбытах. Муҥхалаатыгыт быйыл? Быйыл муҥха буолла ха. Таста да буолла. Биһи хиддибатыбыт. Ровно түбэһэн хаалта ол иһин дэһэбитигэр олох бэйэтэ биир бырааһынньык буоллаҕа дии ол эмиэ онно барабыт диэммит. Аты биир эмиэ былааннанан турар. Билинде буола турар өссө даҕаны Онно бара бараары. Иһиликпитигэр атыбытыгар көллөхпүт орто көрдө онно эмиэ буолуохтаах. Онно дьэ бары Былаан бөҕөтө. Оҥостуу бөҕөтө диэн. Бары тиийээр. Элбэххэ тиксиэх. Оҕолор тэҥҥэ дьаһаллар буолуо дуу? Дьаһаллар. Бу айыналар оҕо дьахтарыттан дьаллар. Дьон дьон эргини кытта наһаа үчүгэй була быраһын. Хантар үчүгэй баайты кэпсии олордохто киһи хараҕар ойуулаан көрөр, олох тэбис-тэҥҥэ намаҕараска сылдьар көрөр. Тоҕон ыллы миин диэн. Оһох буруота унаарар диэби курдук, ытырар диэби курдук. Онуттан саха ыалыгар араадьыйа элбэх таһаҥарар дии дэриэбинэҕэ. Эһиги тутус бэйэҕит төһө араадьыйаны истэҕитий оҕолорго холобура иһитиннэрэҕит Асын радиобыт 95 сыллаах юбилейа буолаары турар. Это мин радио истэбин. Уһанары гына хайаан да айаҥҥа истэбит. Оттон үксэ били музыка кэһэ түөрүктэр буолуман били музыкальный тохоту. Хаҥарылары. Хаҥа четверг хаҥарылары инке. Но еще Бастаан хадара хаҥарбат этимэмин. Били радиотан холбонун турар, нас били тыас баар баар, но саҕа да хаҥарбат онтон Кэлин өйдөөн көрбүнүн бэйэм үөрэнэ аалбын эбит. Чуҥпуга таҕысхаа бу киһи үлэлээбэт диэбит курдук. Радиода тыаап үлэлээбэт курдук. Чуҥпурда диэн да. Онтон олох тэҥҥэ истээчи аны сотору сотору били туох оонньуу иин ытаачылар. Оонньууну хайаан да. Оо да оонньоо да оонньоо. Эрэй, эрэй. Кыйа дьукка тугу Аһо били эҕэрдэлэри кыйа дьу. Били маны били Бүлүүрэлэҕин кытта диэн. Так аха били ыры эҕэрдэ аныка Айтал бартын успейдер. Ало уһуйааҥҥа даҕаны Өссө дэриэбинэ общественнай олоҕор кытталлара буолуо. Өссө ол Арааны тэрээһиҥҥэ баттар. Отой эдэр хаас диэн онно эдэр хаас буоллаҕа диэн. Киһи элбэҕи спүйдүүр. Киһи элбэхэ кыттан, хайдан истэҕин эрэ диэбит. Отой элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн күннээҕи олоҕо хайдах ааһарый? Бартан олох эрдэттэн былаанынан буолуо дуу? Отун наһанык буотахти. Но улахан туохтар били эрдэттэн былаан. Улахан тэрээһиннэр эрэ туохтар эрэ былаан. Айанныыбыт, иэдэ туохтары кыттаары хеде булахта дьон. Оло барты былааны диэкут. Отоли наһа ыарахан буотах дьон хайдах наһаа толлор хэп. Аха, ну толлуу элбэх буоллаа Не билигин буоллаҕына туох оҕолор буоллаҕына оскуолаҕа дьылыр күнү быһа. Садаттан киэһээҥҥэ кинилэр киэһээ эһэттэҕэ эйим биирдэ кэлэллэр бары. Бары дьарыктаахтар, бары үҥкүүлээн, ыллаан, тустаан, туохтаан, хаһан киэһээ кэлэр биир үксүн киэһээ эрэ мустабыт. Эбиэккэ бары түргэн маайдык кэлэн баран били аһаан баран сүүрэ аалаллар. Ол иһин Ханар күнү буһа суохтар, киһи ахтарынналар диэн. Ол били өрөбүлү наһаа кэтэһэбит бары, били тугара гынаарыбыт, тугара бары бииргэ булаарбыт диэн курдук. Бин били өрөбүлбүтүн үчүгэй былаанныы хатыыбыт олох. Эдэр ыаллар оттон олох кыбыстыман, толлуман, тохтон даҕаны. Сүбэлии тигит элбэх оҕолонууга. Бэҕэт эһиги. Сүбэлии. Сүбэлээн буллартан Оҕо диэн дьол буоллаҕа дии. Киһи тон толору олоҕолоруохтаах, дьоллоох олоҕолоруохтаах, оҕо хайаатар да баар буолуохтаах. Оҕо элбэҕэ өссө үчүгэй буоллаҕа дии маныахтаах. Ото биһиги күүспүт элбэхпитигэр диэн этээчилэр дьэ. Эһиэхэ хайдаҕай? Бартын туоҕуна били Опсай күүһүнэн. Күүһүнэн. Туохтан да толлубакка кыайыахпыт буоллаҕа дии диэн. Онно та кыйдах. Мен оҕолор эмиэ онно ханаалахтар. Бары түмсэн гыннахпытына бартын били кыайабыт. Түгэнник бүтэрбит диэн. Холобур да буолар оҕолорбутугар. Оннуттан аҕыйах уонча сылынан, 15 сылынан оттон манна Аны сиэнинэн туолар. Наһаа үчүгэй дии. Оттон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолан олороҥҥут баҕар туох эрэ эмит үгэстээххит буолуо, ирдэбил да курдук, быраабыла да курдук баҕар эһиэхэ баара буолуо. Оннук. Киэһэ эрдэ туйааһы ниин. Өрөбүл аайы бары хаскара мас кыстыы тахсабыт диэн. Оннук хуох баҕалаах. Ыгыы түөрүү улахан хуох. Ата режим диэн биир баар, оҕолор эрдэ сытыара атыыбыт, хайыһа атыыбыт. Улахан онно ыгыы түөрүү хуох курдук. Бардах эдэр биһиэнэ били Осуонан эттэххинэ оҕону үлэҕэ маннык бырааһынньык курдук үөрэтэ сатыыбыт. Дьэ ыгыы им буолбатах үлээн. Тэ барытака хайын, онно эбэтэр туох эрэ минньигэһи астаан, тугу эрэ атыны хайаан, оҕо үөрэр чоҕуна, оҕо хамсыыр, оҕо били үлэлиэн баҕарар буолар диэбит. Айылҕа үлүйтэхэ булаппыта олох Эбээһинэс толору курдук бэппэккэ астаах. диэ. Наһаа маннык Тугу аһаа эбээһинэс курдук баамтарына туохтаабаккаабыт. Ас астаан астаан баран тыаҕа таккаҕыт, Просто элбэх били ас астаан бараммыт бардахпытына оҕолор дьону сиэрилэр били олох үөрдэ О, элбэх астыыргыт буолуо, Элбэх кии уон буолан. Улахан кыз элбэх астаабыта буолуо. Оо, элбэх. Ата кэнники дьиэ хаһайката буоллаххына оттон бэйэҕэр туһалаах буолар баабыт да. Ааһан иһэн астыыр буолан буолла. Чэбилиин алдьархай Кыргыттар астыылар адьах. Бардын астыылар. Выпискаттан хаалаан били боростой миҥҥэ төрөйгө диэбит. Отто иһин биир ол ийэ киһиэхэ эн бэйэҥ улааппыт дьиэ кэргэҥҥиттэн үөрүйэх кэлбитэ буолуо дии. Аха, эйигин хайдах ииппиттэрин ону илдьэ кэллэҕин дии. Аха, дьэ тугу илдьэ кэллиҥ? Атын чэһин эттэххэ мин наһаа астырбын сөбүлээбэт этим. Мин икки улахан эдьиийдэрдээхпин, чугаһаппаттар этэ били. Мин барахсан наар били баран муостата хуй диэбит курдук. Дьиэ хамай муостаҕын сүй оннук инник этэ. Онто хайдар били ойох таххан бараммын ас астыахха наада битти ханаҕа киирэммин бэйэм олох били үөрэммитим. Бэйэм били элбэҕи билэн били ону туох боҕото тылар туох дэнэ рецепт ол хаҕана били туох интернет суох ди. Оннугу мунньан да били астаан хайаан. Онто кыргыттар били төрөөбүттэрин кэнниттэн кыра кыралаан билин ыттан хаҕалаан үөрэтэн. Билин халура күрэхтэһи айына профи күрэхтэһиигэ иин кыйан маны миэстэлэһэн турар. Дьэ махтанабыт. Бүгүн Никаноровтар биһиэхэ Горнай курдук сиртэн ыалдьыттыы кэлбиккитигэр кыайыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Өрүүтүн бу курдук түмсүүлээх буолуҥ. Туохтан да толлубакка иннин диэки баран иһэргитигэр баҕарыа этибит. Онтон күндү көрөөччүлэр бу курдук биһиги чэппиэрдээҕи биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Биэригэ көрсүөххэ диэри.